9:15, un bore ym mis Hydref yn 1966, dath trychineb I bentre Aberfan. Ar ôl glaw trwm, fe lithrodd miloedd o dynelli o lo i'r pentre a chladdu ysgol gynradd Pant Glas. Cafodd 144 o bobl eu lladd, 116 ohonyn nhw'n blant. Heddi roedd na wrando astyd ar stori'r un olaf cafodd ei dynnu o'r dinistyr yn fyw. I was buried in the classroom, and the reason I survived was that I had white hair, and when the rescuers came, they dug me out of the classroom itself. Ac o blith y plant roedd rhai yma o Frasil, I ddysgu gan gymuned Aberfan ar ôl bod trwy drychineb tebyg. 19 o bobl gafodd eu lladd yn Ninistyr Argau Mariana. Foi muito interessante escutar o relato do Jeff. Fe ddywedodd Paula wrtha I ei fod yn ddiddorol iawn gwrando ar Jeff a'i stori, sut nath e adeiladu ei fywyd ar ôl y drychineb. Ac roedd yn ddiddorol iawn hefyd, meddai, I weld sut roedd y plant am wybod mwy am yr hanes a'r ardal lle maen nhw'n byw. A nôl yn yr ysgol, roedd cyfle i'r plant feddwl am yr hyn roedden nhw wedi dysgu. Sydd yn survivor a y trauma oedd yn mynd trwy. Roedd e'n anodd achos ni'n gwybod beth oedd e'n teimlo. Dwi'n teimlo drist achos os roedd hynny'n digwydd I fi, fi ddim mynd I fod yn drist achos os ti'n colli ffrindiau ti, mae'n fel anodd. Drist, roedd e ddim yn neis I clywed mae rhywun angen mynd trwy hynna. Mae'n really pwysig achos mae wedi digwydd yn y ardal yma. Ydy mae'n bwysig cofio a rhannu'r stori.